comunidade preocupa o sistema pagamento passaporte e notariado nível de regras. Há foi em Besiktina Nira, Ministério de Justiça, Liuhusi, Direção-Geral, Serviço Registro Notariado, lá halou atendimento para o público, com o tratamento passaporte, também a caderneta passaporte lá iha, mas bem iha loron ronulo recém ida fula novembro, atendimento para passaporte, para cidadão lá normal falei. Mas que não é, cidadão balum preocupa o Serviço Direção-Geral, Serviço Registro Notariado, liu-liu com o pagamento, caderneta passaporte, também pagamento ba semana ida, mas be processo to semana rua. Não é, cidadão sira, russo ba Ministério de Justiça, a tu radia sistema refere. Sistema de nubega agora será agora da calo janen, né? A tu ir critério nubega agora será fosa e bami. Será de anihe seratos, nem é loron ida. Mas be agora ida seratos, nem é liu de falo semana, o tu zuli manem den loron tolu. Liu tu fale ba semana tamatan fulan to kolega balun sa agora 100 tamat bisik fulan tanu sira foti kome sa tanglan 16 ba kotuk nemu sanesa sira alta 100 nian to agora sira foti agora ba suru sira sistem helaran den file sistem agora ema selu pausi laran bele foti fo kartaun security ga fo ba se seret me kalaran sira bele foti misa sa ami debe mai la lo se dwane atu ba khusus sira dizi ka tu ba derah Madira tosi ne fatenu sirla tenda amida to la gora de sistema era gora sinian ne hare ba familia de ami akara kusu ba governo hari hari mak sistema era sene la vele kriba familia de sistema atendimento mak ladia kwami hane sana mi joven sene sidia mai ba balu mai hein loron ansa apa na to arangka hela o hina gora sistema file lan sene apa ne mat blangansa. Diretor Executivo Associação HAC, Feliciano da Costa, o Subministério de Justiça, a total atenção para o problema refere, não é, la bele prejudica cidadão nebe precisa passaporte urgente. Tuir Feliciano da Costa, bem hira cidadão sir halo pagamento, valoron ida, processo rento semana ida. Dever ida nebe ma ca funcionário público liliu sir servidor e estar unien a Ministério da Justiça, tutela Bahia registro notariado, sira precisa tal atenção ira macne. Hawa noi sira mecanismo, la los ne, mecanismo. Sira ira duni saida ka identificação ira ne sira fahe tuir osang, ya ba pasaporte ne be maka tu foba ite ne komunidade. Agora, tuir sociedade civil ni hare ne, sira precisa ona coloca fatin ira ne be, regras ira ne be maka dia. Para o insa bele tulung itu nih kundal sira. Hal fu exemplo ida. Hanesan $50 ini ya. Tuir los nene sira tengki defini ona dem fatin nih itu nebe. Stand $5 ini yang fatin nebe, i $10 nemus fatin nebe. Depois sira mus tengki separa. Hatama dokumentus nih nebe. Ema atu mai asina nih itu nebe. Ema atu mai trata nih itu nebe. Tambah itare yang apa nih komplikado los. Dalam rumah itu nih komunitas hati nih sira dalam rumah lah hatene dem fatin atau asesu ba oin sama katu trata nenene sira lah hatene agora ita nudar servidor do estado azenti dan nebe mak tengki tulun tene komdar sira tengki orenta buat ita ne favor ida sira atu bele tau ona fatin ida nebe ema tu me foti $50 ni dia ema tu me foti sten 5 ema tu me foti $100 depois ita viola ona se oin hira ema selu tena $100 ema tengki me foti loron tolu ni dia ne ita viola ya. Se ema selu $100 ni niya mak ema foti tan semana ida ne ita viola li utan. Ema selu, ya, ne ras gratuita. Ne be hawa noen dala ida tan, hakar en koraza, ya, ba iha registro notariado, ha hukera susi ni diretur zeral, mai ho ni diretur departamento serne, o insato trata buat serne partu ini dala. Relaciona o assunto, né? Ziemene tenta confirmar o diretor-geral, direção-geral, serviço, registro notariado, mas bela coi foi comentário, também ocupado o serviço. Emerenciana Martins, marido da Costa, Ziemene.